Míralo. ¿Qué? Super, mira, grabarme. Mírenla. No sé si estás grabando. ¿Te estoy grabando? Está como quiere con la cama ahí, mira. Netflix. Vení acá. Voy. ¿Para qué estoy haciendo el video? Para mi gente. ¿Y dónde? Comenten cómo quieren que lo llame. Yo le digo gente porque la verdad, no sé. Ay, ya, maldita. Cayó en el sillón. No manches. Mentira, ha sido troleada. Maldita. ¡Maldita! Ah, mira. Aguanta. Ah. Oh. ¿Querés helado después? Dale, después. Voy a hacer una encuesta. Voy a poner ahí. Chicos, vayan a seguirme en Instagram. A seguirla Arroba Amore en Roblox. Que se llama Camila Roblox. Sí. Todo junto y sin mayúscula. Sin mayúscula. Y- ¿Podemos llevar a otra high? ¿Lo Y- conoces? No. Bueno. Y vayan a seguirme a mí también en Roblox. Ludmi con 2 i. Piso Kawaii con 2 i. No, esta es la segunda parte. Sí, pero tuve que hacerlo otra vez el video. ¿Por qué? Porque apagué el celular y corté el video. Así que veo. ¿Qué vemos? Lo que vos ves, yo sí lo veo. ¿Qué cosa? El adobo arriba. Eso sí lo veo. Pues yo también. ¿Lo ponemos? Dale. Estamos por ver Netflix, chicos. Bueno, voy a Fuera, bichito. La gente empezó a mirar. Voy. La gente empezó. Ahí me un bichito. Bueno, chicos. Vamos. Bueno, chicos, estoy partiendo en pedacitos. Mi amiga me dejó llevarme los pedacitos. Ay, yo- Este es mi WhatsApp. Les voy a mostrar mi número de WhatsApp. ¿Estás loca vos? Mentira, no, nunca. Ay, tonti. ¿Qué voy a mostrar mi número de WhatsApp? En un chico en Instagram publicó su número de WhatsApp. ¿En serio lo anotaste? Sí, lo ponían en la biografía. ¿Lo anotaste? No, nunca lo iba a No, arreglar. matas el pelo, ya saben que yo no sé tocar el pelo. Ah, ya venimos. Bueno, ya mezclé 3 pedacitos de este, un poquito de este y de este. Este me costó mucho porque... Está súper durito, pero súper wash. Mira, tiene este color súper... Parece vómito. Parece color barro, algo así. Barro marrón. Algo así. El mío es como copo de... Acahuate. Oh, el que es la mañana. Oh. Like para ese video. Like, parece. Está re duro. Duro. ¿Qué es esto? Meter en agua. Y un casco. No, moco. ¿Dónde lo puedo guardar? Problemas más mayor. ¿Querés meter en este vaso? O no una bolsita como esas. Dice cualquier cosa. Bueno, chicos, vamos a ir a ver un poco de Netflix. Y bueno, esta es la segunda parte. Y ya está. Voy a editar el video. ¡Ah!